Mae cyfathrebu'n holl bwysig. Mae'n ein cysylltu ni ac yn ein diddanu ni, yn rhoi gwybodaeth i ni ac yn ein haddysgu ni, yn ein helpu i fyw a dysgu yn y gwaith a gartref. Dyna pam ein bod yn gwneud yn siŵr bod cyfathrebiadau'r Deyrnas Unedig yn gweithio fel y dylen nhw, gan ddarparu'r gwasanaethau rydyn ni'n dibynnu arnyn nhw bob dydd. Dyna waith Ofcom. Rydyn ni'n annibynnol o'r Llywodraeth, rydyn ni'n cael ein hariannu gan y cwmnïau rydyn ni'n ei goruchwylio. Mae ein peirianwyr yn sganio'r tonnau awyr mwyn i'ch ffôn symudol gael signal ac eich Wi-Fi fod yn ddibynadwy. Rydyn ni'n gwneud yn siŵr eich bod chi'n cael eich diogelu, yn cael bargen deg a gwasanaeth da. Rydyn ni'n goruchwylio'r post mwyn i lythyrau a pharseli eich cyrraedd chi, ble bynnag rydych chi'n byw. A does dim rhaid iddi gostio ffortiwn i chi anfon cerdyn penblwydd ac mam gi. Rydyn ni'n gwrando ar filoedd o gwynion am raglenni radio a theledu, yn amddiffyn gwylwyr a grandawyr rhag cynnwys niweidiol, ac yn gosod rheolau darlledu mwyn i bawb allu mwynhau rhaglenni o ansawdd uchel. Ond nid dim ond heddiw sy'n bwysig, ond yfori hefyd. Rydyn ni'n cadw llygad ar y newidiadau sydd ar droed, a'r ffordd byddwch yn defnyddio eich dyfeisiau yn y dyfodol. Felly, rydyn ni'n barod ar gyfer beth bynnag sydd nesaf, gan eich helpu chi i fwynhau'r gwerth, y gwasanaeth a'r profiad rydych chi'n ei ddisgwyl. Yn Ofcom, mae cyfathrebu'n holl bwysig. Rydyn ni'n gwneud yn siŵr ei fod yn gyflym, yn deg ac yn addas ar gyfer y dyfodol.